Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero, tikupasirani kuyankhula kwa Bon Kalindo. Takhalani pomwe. The DC, mwana woopsa kwambiri amene amangoyima pa chilungamo, ndipo izi zizapitirirabe kaya wina afune asafune, koma ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo, kuwalankhulira Malawi ambiri amene amakhala nawo mtima ofuna kulankhula koma mwina mpata alibe komanso kuthekera alibe. Choncho ineyo ndinazipereka ndekha, ndinazipereka ndese, mopanda kunyumwisidwa, mopanda kuopsezedwa, chifukwa ili ndi dziko la democracy. Anthu ambiri akumandiyimbira mafoni kundiyamikira, kunena kuti nkhani zimene mmabweresa a DC ni nkhani zimene zikuchita affect Amalawi. Ndipo anthu ambiri akhala akundiyimbira the past 2 days kundiyamikira, makamaka povumbulusa mchitidwe wokuba, mchitidwe wovunda umene ukuchitika ku Ministry of Education, makamaka ku South West Division, kumene kuli maboma a Blantyre, Nsanje, Chikwawa, Neno komanso Mwanza. Ndipo kumene kukuli mchitidwe wonunkha kwambiri umene ngakhale a Anti-Corruption Bureau anayenera kubwerako msangamsanga. Choncho ndazindikira kunena kuti Amalawi ambiri amakhala ndi zokhumba zawo, zophinja zawo zimene zikuwapweteka mu mtima kuti zilankhulidwe, koma ambiri amapanga mantha. Ndikuyamikireni inu amene mwandiyimbira mafoni ndikundiwululira zinsinsi zambiri zimene zikuchitika ku Swedi, kunena kuti kumene konso kuli department ya supplies. Inu mmaziwa ku education amapanga nthawi zina madeski, amapanga machalkboard, amagula mipando kumakapereka mmasukulu mosiyanasiyana. Akuti kumene kundiye kuli chinyengo choopsa, chinyengo kumene ndalama zikutuluka every week, ndipo anthu sakukhala mu ofesi, kumatenga 90,000 per day ati allowance imeneyo ya bwana. Ali ndi timu yawo ya anthu 4. Palinso wina amene amakhuzana ndi zomangamanga, koma amakhala kuti ali busy kumayendesa zinthu za ku accounts, kusiya ntchito yache uko ndikumayendesa za ku accounts ngati iyeyo ndi accountant, simply because ali pa ubale wabwino kwambiri ndi amaninjala. Choncho anthu ambiri, ndatulukira kunena kuti anthu ambiri m'Malawi muno amafuna chilungamo, amafuna zinthu ziziyenda bwino mu dziko lawo, amafuna kuchita ku report corruption, koma amaopa. Osamaopa mu dziko lanu. Ndikupempheni inu amene muli ma department osiyanasiyana, ma ministry osiyanasiyana, komanso malo ena aliwonse, mukaona zachinyengo, do not hesitate, chifukwa izi tikupanga izitu sizinachitikepo mu history, kunena kuti kubadwe anthu ma activist ngati mene alili Anamiwa, mene alili ngati Antanyiwa, mene alili ngati ineyo ndi ena a genuine, ndikumaulula zinsinsi, ndikumayika pambalambanda zinthu zimene zikukhuza Amalawi, zikuphinja Amalawi. Amene iyi ndi Mulungu. Choncho tikupempheni Amalawi, kaya mufuna mumfikire Wabakili Muluzi, kaya mukufuna mumfikire Ntanyiwa, mufuna mumfikire Namiwa, tikunenatu ma activist a genuine, osakhala amene amayambisa olo mademo koma akuziwa kuti akufuna alandire ndalama ndikumatumiza azikazi awo kunja kumakayimirira kuti ati akaone machini. We joke too much. Iyi ndi ntchito imene imafuna anthu olimba mtima, amene ali ndi ziwindi, amene anabadwa ndi chilungamo, kulichitira jealous dziko lawo kuti anthu okhala mmenemo akhale ndi mtendere, aziyenda pa ufulu, azinjoya mu dziko lawo. Choncho Amalawi, tikupempheni, osamakhala ndi mantha. Mukachiona china chilichonse chonyasa, mukachiona china chilichonse chovunda, chitani malipoti. Ndithokoze mwapaderadera asikana aja awiri aja, Tami aja ndi Thanda Khumbanyiwa. Ngakhale kuti mukulandira ma death threats, ena akukupangirani mapulani okuti ati akusoweseni, zimenezo akungofuna akuopsezeni. Palibe amene angakusoweseni muno mMalawi. Asikana oyambirira kuyima pa chilungamo, achinyamata kuyima pa chilungamo, Tamiya ja komanso Thanda Khumbanyiwa, kumene muliko mumve kuti ine ndikumva kukoma ngatinso nzanu omenyera maufulu, chifukwa izi mukuziona izi zonyasazi ndi zimene anapanga iwowo. Koma ifenso tili ndi generation yathu, tili mu generation yathu, tili ndi ana komanso ana ena akubadwa kusogoloko amene akuyenera kuti azapeze zabwino zimene anasiya makolo athuwo. Koma mukaona atsogoleri alerowa angobwera munomo kuti azabe. Chenjezo kwa iwe wachinyamata amene tsogolo lako silikuziwika, amene wandale lero wachita create umphawi ndi cholinga kuti iweyo uzikhala wopempha. Ndikufuna ndikuchenjeze iweyo kunena kuti wavutika kwa zaka 5, chaka chino ndi cha 6, simunamuonepo wandale akubwera ngati Chakwera ndikumazacheza nanu monga mmene amauzira anthu kunena kuna kuti akukacheza nawo ku town hall, koma akukacheza nawo ku State House. Kodi masiku ano State House sipano yasanduka town hall? Inetu ndimadabwa kuti town hall yake ndiiti. Anali akupanga mafilimu ncholinga kuti aitane achinyamata amene ambiri mwa iwo ndi ana ama cabinet ministers, ana ma MP, ana ama chairman, ana anthu a MCP, ndikumakacheza nawo ku State House ndi cholinga kuti aoneke ngati he is so caring, aoneke ngati achinyamata ali nawo pamtima, welfare yawo. Usamale iweyo wachinyamata, uziganizire wekha kuti wavutika kwa nthawi yayitali bwanji. Kodi Chakwera wakhala nthawi yayitali bwanji osacheza ndi achinyamata? Chachitika ndi chani lero kuti Chakwera akayitani achinyamata sopano ataona kuti zinthu zaavuta? Kuteko imeneja ndi sign of a dying horse. Nkhuku ina iliyonse yachitopa ikadwala kwambiri, olo kuyicheka pakhosi imaphupha. Zimene akupanga Chakwera zija, it is a sign yonena kuti akuphupha, akufuna aoneke relevant, aoneke urelevancy wake kwa inuyo achinyamata komanso dziko lonse. Ndiye iwe wachinyamata ukuyenera usamale kwambiri, uzifunse mafunso kuti kodi nthawi yonseyi Chakwera wakhala nthawi yonseyi sanaganizirepo achinyamata, olo nkhani yolembana ntchito kumene? Tapitani mukaone ku Malawi Army, ana anzanu, achinyamata anzanu akubwerako akulira. Ena anapita kusalima uku, akhalako 2 weeks koma sanaganiziridwe, akubwezedwa. Amene akulembedwa ndi azibale awo, anthu amenewo, anthu andale a MCP wo. Tapitani ku Balaka inuyo mukamve recruitment ya anthu a army kuti inayenda bwanji. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu anakhala, enawo anagonera konko, anakhala siku lonse pakana madzulo wa ma 6 koloko ndi pamene kumabwera ana m'mabenzi ndi ndalama zawo kumapereka. Ena aja amene anagonera konko anayendera ma transport yawo ndi kusiyidwa osalembedwa ntchito. Inutu ziko ili nkhani ya corruption yafikapo, corruption yafikapo. Ndipo iwe wachinyamata uziganizire kunena kuti kodi ineyo lero line nnati makolo anga onse afe, enanso ambiri a inu makolo anu anafa, kodi ineyo ndizakhala patipo? Leroli akutenga achinyamata kuwana kunamiza ziko kuti tikufuna tikacheze ndi achinyamata. Criteria yosankhirayo angotenga nawo okhaokha ankati ndikumakacheza nawo ndikukochana-kochana mafunso okuti musamakafunse mafunso a negative, muzikachita contribute zinthu za positive kuti zioneke. Ati SONA sizinachitikepotu mu history ya ziko lino. Taonapo mapresident kuchokera Kamuzu, Bakili Muluzi, Bingu wa Mutharika, Mai Joyce Banda, Peter wa Mutharika, sizinachitikepo tikuiona SONA imene a parliament sanachite adopt ndiye ikatuluke kunja. Izi nzoyamba. Pamene pamuziwiretu Amalawi kunena kuti apa chiseko chapana, ndiponso si chiseko koma ndi zipi yapanayi. Akufuna aoneke lero pamene nthawi ya athera, aoneke kunena kuti ali bwino, zinthu zili bwino. Koditu andale pakali panopa atulukatu, afika saizi yokuti azikakumba nawo manda, afika saizi yomakadya matemba, afika saizi yokuti azidya nawo tsopano aja akumanda aja, azukulu aja azidya nawo limodzi kumanda, ndi cholinga kuti muwaone kuti ndi anthu abwino. Ayamba kumakapemphera kayekaye. Tili ndi anthu opemphera a fake ambiri, anthu opemphera amene amangofuna ndalama, anthu opemphera amene sakufuna kuwaonesa Amalawi ndondomeko kapena njira yabwino kapena kumene akupita kukuti asogolere, amangofuna ndalama. Ena ndi awa a PAC. Akanakhala a PAC akale, zimene zachitika ku parliament za SONA zija akanakhala atalankhulapo kalekale. Koma PAC ya lero ndi PAC ya manjanjawidi, PAC ya anthu onama, PAC ya anthu amene amangofuna ndalama basi. Koma kuti azuzule president, amulangize mmene zinthu zikuyendera, oyi. So iwe wachinyamata ukuyenera usamalire kwambiri. Ndipo Chakwera akanakhala kuti ndi president amene ali so caring, akanayang'ana welfare ya achinyamata am'masukulu. Inu, zulozuloli achinyamata ku Polytechnic MUBAS anapanga strike, anayamba kuswa magalimoto. Nkhani yake ndi ya Loans Board. A Loans Board akuanamiza achinyamata, kumangowauza kuti atikupasani ndalama, tikupasani ndalama, bwerani muzachite bonding, bwerani tikupasani ndalama. Nthawi ija kumangopita, anyamata ambiri akulephera sukulu. Chikhalire ni chiboma ilili linakhala likupanga matama kumanena kuti tizakulembani ntchito, komanso tizaonesesa kuti achinyamata muphunzire, musalephere sukulu, palibe mwana amene azalephere sukulu. Tapitani ku MUBAS, ku Polytechnic, mukaone mmene ana akuzunzikira. Tapitani ku Catholic University, tapitani ku Mzuzu University, tapitani ku Zomba Chancellor College, mukaone, mukalowe mwachikandamu muone. Tabwerani pa ujeni pa call log yanga, muzaone mafoni amene amabwera daily kuchokera kwa achinyamata, kuchokera ku Holy Family ku Phalombe, kuchokera ku Karonga, achinyamata kuzunzika. Nderero wina ache mmene chiseko cha mpana azikanama kuti, "Aye, I've got the welfare, I want to be with you, I want to build your future, here is a special SONA." Special SONA yakutiko? Special SONA yakuti? Zinthu zakuvutani achimwene, vomerezani. Koma apapa muli busy basi kumanamizana ndi ma ministers yanu kunena kuti azisango zikubwerazi Amalawi atikonda. Amalawi sanakukondeni, mukunamizana nokhanokha, mukuzinyenga ndi chala. Amalawi ndi okwiya kwambiri ndi mmene zinthu zadulira muno mMalawi. Amalawi ndi anthu onyasidwa kwambiri ndi ulamuliro umene uwu, ndipo ife anatilozayo sitikumuziwa, koma anatilakwira kwambiri, chifukwa zinthu pamene zafikapa, zafikatu saizi yonena kuti kumachita regret, kunena kuti ayi, kuli bwinonso amene anafa ali bwino, chifukwa ngati kuli ulamuliro umene waonesa anthu mazangazime, akipingo, mbonaona za kipingo, ndiye ndi ulamuliro umene uwu waChakwera, amene anthu ake ambiri ndi okuba, kuchokera kwa ma ministers angoba, even olo nkhani ya ma forex ikunenedwa ija angoba. Komanso tili ndi ma MP, ngakhale olo aku opposition, amene cholinga chawo chimene analowera ku parliament samachiziwa. Chimene alili kumene kuchako basi ni nkhani ya makobiri, nkhani yokuba basi. Iwo akalandira makobiri ndi zimene amakondwera. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti pamene ziko lilili leroli, ngakhale a opposition, you are not united. Ukamamvesera mkatimo, ukumva kuti a DPP akuti azayenda okha, a DPP akuti sakufuna kuyenda ni munthu, a UDF akuti sakufuna kuyenda ndi chipani china, a a PP chimozimozi, nawonso a UTM akuti iwo ndiye kuli anthu ophunzira kwambiri. Leroli inuyo zona mungamanyade, mungamanyade leroli Malo mokuti muyang'ane mmene Amalawi akuzunzikira, inu kunja kunotu anthu akuzunzika koopsa, ndipo inu kunja kunoko zinthu zikukwera koopsa. Leroli a opposition akuno ku Malawi, malo mokuti mukhale united, muyitanise mademo mmene ankapangira anzanu aja nthawi imene ija akufuna maudindo, akuvala mamokasini, akuvala zovala zakukanengo, akumvesa chisoni, alibe china chilichonse, akuthiridwa mafuta. Anthu amene ankathandiza nthawi imene ija anatayataya. Lero lilero a opposition mukulolera kuti Amalawi azipitirizabe kuzunzika? Amalawi itu akuzunzikatu. Tikachoka kumbali ya zakudyazi, mupite even nkhani ya magesi, mupite ku Mitekete ku Phalombe, mupite kwa Saidi, mupite kwa Mpholiwa, mupite ma trading center ngati ku Chiringa, mupite ku Kasungu uko, mupite ku Maraka, mukapeza kuti kumeneko a ESCOM akuchita force anthu kuti azipereka ndalama za ma transformer. Mupite ku Kanyenyeva, akumauza anthu kuti ife kuti tisayike kunoko transformer mutipase 400,000, mutipase 600,000. Magesi sopano afika kuchoka paja pamene a ESCOM akachita provide ma services, anthu afikano pogulisa ma services. Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, eh? Anthu aku Asaidi ujeni transformer yawo inaphulika kale kale, apereka ndalama kawiri koma sakupasidwa. Kumitekete chimozimozi. Mukapita kumatawa kwawo kwa malemu Michael yekha band, mupite kumene kolo mukaone misewu ndikumazifunsa kuti kodi ife tili m'Malawi momuno kapena tili kuti? Kumene konso anthu samaziwa kuti ndi aku Malawi, amaona ngati ndi aku Mozambiki, koma ati ndi ku Malawi. Koma muona nthawi iyi ya zisankho, pamene tikuyandikira kampeni, ndatitu kukhala gule, kukhala gule. Mukuyenera musamale kwambiri Amalawi, muziyang'anire, muyang'ane sogolo lanu, muyang'ane sogolo la ana anu, chifukwa izizi sizoona. Ulamuliro waonjeza kwambiri. Zili ndi inu mutenge, zili ndi inu musatenge, koma ine ndakuwuzani. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.